Видза оланныд! Эфирын «Неполитическая кухня» программа. Талун ми «Мейбир» ресторанын, налӧн кухняын, и талун миян пусьыны-пӧжасьны кутас тіянлы тӧдса нин, ме надейтча, морт. Тайӧ Зоя Васильевна Остапова, педагогикаса кандидат. Педагогика наукаса. Наукаса кандидат, да, да, да. Бур лун. Бур лун. Ме верми ещӧ на висьтавлыны, мый сяма тэ быдсяма специалист, мый тэ ноксян, но да, наверное, ми пусьыг мозыс кутам да йылысь сёрнитны, да. Сы вӧсна мый окота ӧдйӧ кадӧ вӧчны уна тор. Да, и ми тӧдам, мый кандидатъяс гортын оз пукавны, на дерт, век уджынӧсь. Да. Да, век уджынӧсь, а гортын кӧ миян тшӧтш став уджыс пуӧ, и ставсӧ вӧчам ӧдйӧ и уна. Да. А талун ми уна тор кутам вӧчны. Но висьтав первой, мый ми кутам вӧчны. Но медводз ми пуктам пӧжавны пувъя пирӧг. Пувъя пирӧг. Да, да, пувъя пирӧгыс кутасны медся кокни, гашкӧ, сэтшӧм пӧжас, кодӧс позьӧ ӧдйӧ вӧчны. Ме вот чайта, мый гортын век должен лоны вот нянь дук, кӧр. Вот сійӧ сэк петкӧдлӧ, быттьӧ вот сійӧ сэтшӧм аслад чужан поз, кӧні век лӧсьыд, шоныд, кӧні тэнӧ радейтӧны. И век кор кутшӧмкӧ, гашкӧ, ну, или сьӧлӧм вылад лёк, или кыдзкӧ деливӧ, да, век мыйкӧ окота пӧжыштны, медым быттьӧ, гашкӧ, керкасьыд кӧрсӧ вежны, и медым сэтшӧм вӧлі, вот, я, лӧсьыд атмосфера, уют мед вӧлі. Миян мама вӧлі, царствие небесное, сійӧ вӧлі зэв пӧжасьысь, и зэв сылӧн няньыс вӧлі чӧскыд, ме ачым Шойнаты сиктысь, и ме чайта, вот миян, код миян гӧгӧр йӧзыс чӧсмасьлісны сійӧ няньӧн, то быдӧн мед юмовтш колӧ. Быдӧн тӧдӧны, кутшӧм сылӧн чӧскыд няньыс вӧлі, и зэв лӧсьыд сійӧ вӧлі, мый оз дыр чорзьы. Век сійӧ вӧлі шуӧ, уна чӧскыд торсӧ пӧ колӧ сэтчӧ пуктыны, медым няньыс, да, медым няньыс вӧлі бур, чӧскыд. Медым вӧлі бур. Да. Но, видзӧдлы, тэ мыйкӧ вӧчан, а ме мыйкӧ, гашкӧ, кута вӧчны. Да. А ме тэныд тшӧкта вундавны чери. Ме чайта, вот сэтшӧм яй да черинас ноксьӧмыс, сійӧ дзик вот мужичӧйлӧн удж. А мый ми талун кутам вӧчны? Ӧти-кӧ, вот ӧдйӧ пуктам пачӧ пӧжавны пирӧг, медым вӧлі нянь кӧрыс нин кылӧ, и медым вӧлі сэтшӧм бур атмосфера. Мӧд-кӧ, ми вӧчам коми ногӧн чери, йӧла чери, ражитӧм чери. Тайӧ вылӧ ми босьтім треска, трескаыс вӧлі миян комияслӧн зэв жӧ сэтшӧм радейтана чери. Радейтана чери, сы вӧсна мый татшӧмыс миян абу, оз вӧдитчы миян юясын. Век сійӧ вот вайӧм-ньӧбӧм черисӧ, вот сола трескатӧ вӧлі ёна радейтӧны, весиг сідзи кӧтӧдӧмсӧ ульнас вӧлі радейтӧны сёйны. Зэв бур закуска вӧлі, да. Вот, а ӧні вӧчам ми йӧла чери, йӧла треска, либӧ пражитӧм чери, кыдзи сійӧс вӧчам. Ӧти-кӧ, колӧ лытӧ кыдзкӧ вӧчны, вундавны. Перинлысӧ. Да. Вот мед орд лыыс кыдзкӧ тэнад колис, сыысь позяс мӧдысь юква пуны, а медым сӧмын вот чӧскыд яй кусӧкъясыс колисны. Ме сідзкӧ перъя чиксӧ, сідз шуам, да? Да. Ог тӧд, артмас оз, на просто ёртъяс олӧны найӧ Салехардын. Ну, это гӧгӧрвоан, та чериа зэв места. И найӧ зэв ӧдйӧ перйӧны чиксӧ черислысь. Кужӧны, кужӧны тайӧ вӧчнысӧ. Да, вот ме тшӧтш аддзывлі, коркӧ тадзи вундасны ӧтчыд, мӧдысь. Да, и кыдзкӧ либӧ, мися, пуртыс сэтшӧм. Быттьӧ сідзи колӧ, да? Да, налӧн либӧ, мися, пуртыс сэтшӧм мыйкӧ ёсь, либӧ киыс сэтшӧм ён, либӧ чериыс сэтшӧм кын, либӧ кутшӧмкӧ, ме ог тӧд, аслыспӧлӧс, вый кодь быттьӧ, да? Да, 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 да. Быттьӧ вый вундасны. А тэ забыли, сэн вӧлін эн Салехардас? Ме Салехардас эг на вӧв, унаысь, конечно, корлісны, сідзи шуам, кыв вылын, но сідзи вот веськыда. Но сійӧ Обь ю вылын, а Обь ю вылас тэ, наверное, вӧлін, Ханты-Мансийскӧ кӧ ветлін. Уже да, сова ли песок. Песок тайӧ вӧлӧма. Так, татчӧ вот ме пукті пув, пувъяс сакартор, мед юмовджык вӧлі, и пызь. Да. Ме век ӧд гортын кор кутшӧмкӧ мыйкӧ праздник либӧ чужан лун пилӧн, то век пӧжала тайӧ пирӧгсӧ, и век локтасны да шуӧны, пувъя пирӧгыд пӧ эм или абу. Да, нянь кӧр дукыд, конечно, керкасӧ зэв вӧчӧ шоныдӧн и мыйкӧ, дерт, ёнджыка колӧ вот пӧжасьны нывбабаяслы. Миян весиг вӧлі. Сійӧ дзик збыль. Да. Да, пӧжасьны колӧ. Быдӧнлы тӧдса, мый ме мыйкӧ, кытшас, ну, увлекайтча уна пӧлӧс проектъясӧн. Да. И вот пырйӧ уна тор верма вӧчны. Ага. Вот. И кор ме уджавлі колледжын, ми сэки студентъяскӧд нуӧдім проект, Да, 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 да. Воспитание сознательного родительства, ответственного родительства. Ну, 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 ну. И, да, и мый сэн. Ну, проблема жӧ эм сэтшӧм, мый вот семья, быттьӧ традицияяс бырӧны, и сідз водзӧ. И сы вӧсна и нелючкиыс, да, чукӧрмӧ? Ну, гашкӧ, сы понда, сы вӧсна мый кагаыс асьсӧ оз вермы аддзыны семьяас. Ага. И кытчӧкӧ бокӧ сійӧс кыскӧ. Ну, ну, ну. Сы вӧсна мый гортас кӧ сійӧс некод оз радейт, некод кӧ оз ёна сибӧд ас дорас, то быттьӧ сійӧ вошӧм морт кодь кагаыс лоӧ, да ведь? Да, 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 да. Семья луныс миян кор? 15 мая. Да. 15 мая, Международный день семьи. И вот петім ми карӧ и разӧдім листовка. Поздравляем с Международным днём семьи. И испеките в этот день семейный пирог. Сы вӧсна мый именно вот сэтшӧм пирог гӧгӧрыс вермас чукӧртчыны став семьяыс. Да. И сетӧма неыджыд вӧлі рецепт. Так, ну вот, миян пу вылӧдӧма, сідзкӧ ми тайӧ пуктам пачӧ. Так, миян пирогыд нин пӧжасьӧ, да, а ӧні вӧчны кутам чери. Да, и колӧ вундавны. Пражитӧм чери. Да, вундав дзоляник кусӧкъяслы, медым позис вилки вылӧ босьтны и вомад сюйны. Кыдзи тэ. Тачкӧмӧн. Да, кутшӧм ыджыд кусӧкъястӧ вомад сюян, позьӧ ичӧтджыка на. Но. Так, а ми дасьтам мыйкӧ латкасӧ, латкаас кисьтам вый первой. Дерт, бур, эм кӧ оливковый вый, но ми кӧнтысь выя велалім, да и кӧнтысь выйнас тшӧтш зэв бур, да, вот. И татчӧ ми кутам лӧдны черисӧ. Первой миян мунӧ чери, сэсся колӧ весавны ӧдйӧ миян картупель. Артмӧ сідзи, мый тайӧ мыйкӧас, сёянас миян ӧтлаасьӧма и мыйкӧыс, чериыс и гарнир, да, вот, важӧн тэ вот миян пачьясад пусьылісны, да. Так. Колӧ вӧлі ӧтпырйӧ и ӧдйӧ ставсӧ вӧчны. Он кӧ удит пунысӧ, он кӧ удит пуктынысӧ, пачыд он и тӧдлы, ваймас и сёянтӧг колян. А ме вот ичӧт дырсӧ ассьым казьтыла, миян гортын век вӧлі тырыс сёян. Батьӧ вӧлі зэв кыйсьысь, черитӧ век кыяс. Ага. И борщтӧ вӧлі век видзам, кроликтӧ вӧлі видзам. Кӧть эськӧ ми ӧні «Майбыр» ресторанын, да, но ми кутам сёйны коми ног. Бур. Черисӧ. Так, ми щас. Менам вот эм Суомиысь тӧдса Аника Пассанька, да, да, да. Гашкӧ, тэ сійӧс тӧдан жӧ. Ага. Кор менсьым юалӧ, кутшӧм сёян тэ гортад дасьтылан. Ага. Да, мися, ми простӧя сёям. Чери да яй да. Ми пӧ тшӧтш. Да? Миян пӧ, мед пӧ вӧлі гортын чери да кӧр яй. О, вот кыдзи. Посни да, гырысь. Не, не, вот тадзи щас ме петкӧдла. Вот тадзи, ну, мед сійӧ удитас. Кольччӧн. Да. Вылас сэсся мича лӧдам. Тайӧс ме босьта, солышта. Ага. Гашкӧ, ёнджыка сола щас. Нинӧм, черид солтӧ радейтӧ. Так, ӧні сэсся босьтам лук. Миян тайӧ вӧлі вӧр керкаад, Коктӧм Ӧлександр сэтшӧма солалас да ӧтнасӧн. Сэсся вӧлі сёя. Сэсся радейтӧ вӧлі солӧн. Абу, оз эськӧ нарочно, да. Просто солан радейтӧ вӧлі. Сэсся, а миянлы сэсся кӧть сёй, кӧть эн, сэсся кыдз. Сійӧ, главное, пусьысьыс вӧлі. Сійӧ кӧ пуӧ, сэсся, дерт, лышкыдасьны он куж. Да. Он ставсӧ сёй. Ну вот мен вот ӧні кажитчӧ, мый и центральное телевидение вылын, вот миян коми телевидение вылын. Да. Ёна вот сёрнитӧны, кыдз вот, ну, бур сёянсӧ лӧсьӧдны, да, сідз, сылысӧ, медым, да, кыдзкӧ, да, досугсӧ быттьӧ, да, вот, паськӧдыштны йӧзыслы. Да. Путешествиеяс йылысь висьталӧны, сідзкӧ, да, деньгасӧ эм на йӧзыслӧн, да? Сёян йылысь кӧ сёрнитӧны, ну, и вӧчӧны сёянсӧ. Но ме чайта, мый тайӧ передачаыслӧн эм и кутшӧмкӧ аслыспӧлӧс зэв мыйкӧ бур сэтшӧм петкӧдчӧм, мый вот ми талун петкӧдлам, кыдзи коми ногӧн черисӧ позьӧ вӧчны. Медым тайӧ традицияыс миян эз кус. Да, да, да. Да, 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 естественно, вот. Роч комиӧн кӧ шуны. Да, миян удж вылын, ми вот лабораторияын дасьтім книга. Кутшӧм нӧ? Вкусная, здоровая пища, да? Кыдзи позьӧ коми сёянсӧ пыртны вот мыйкӧ детсад, челядь садйӧ. Кыдзи позьӧ вежон чӧж асывсянь рытӧдз сӧмын коми сёянӧн виртны челядьсӧ, да. А ме чайта, миян аддза шыд кындзи нинӧм и абу. Миян зэв уна пӧлӧс сёяныс. И ставыс зэв простӧй и зэв полезнӧй. Сы вӧсна мый сэні ёна уна сэтшӧм чӧскыдторсӧ, гашкӧ, оз пуктыны, а сы вӧсна мый вӧчӧны сэтшӧм технологияӧн, пачын, да? Да, да, да. Так, сейчас ме тэ донӧ сета. Ӧні мича кутан пуктавны. Картопель. Да, картопельсӧ. Так. Бур. Тадзи. Кӧн тусь выйӧн мавтім, чери пуктім лытӧгыс, филе, да, рочӧн, комиӧн, рочӧн кӧ шуны. Сэсся пуктім лук. Сэсся пуктам вылас картупель, мича. Да, мича, ӧтик слоӧн, медым. Ӧти слоӧн? Удитас пусьыны, да. Тшак, это, чериыд ведь ӧдйӧ пусьӧ, а картупель озджык. Да, пражитчӧ. Комиӧн кӧ шуны. Да. Ну вот, тайӧ миян ловис. Сейчас ӧні неуна ещӧ вывтіыс солыштам. Или огӧ, гашкӧ, вывтіыс солыштӧ, а ми солыштам бӧрас этіянӧн. Ми жӧ йӧла чери вӧчам. Да, и да, да, йӧвсӧ солыштны позьӧ, да. Да. Сідзкӧ ме муна сёя пачӧ. Да. Так, ми тайӧ мыйкӧсӧ пуктылам ӧні неуна, мед шоныштас. А сы кості ме вӧча вот тайӧ йӧвсӧ. Пирӧгсӧ кольлам на? Пирӧгсӧ, но мед на кольлам на. Жмыча. Да? Да. Ӧні тэ кутан вӧчны салатсӧ. Кучиксӧ. А кучиксӧ уберитны кутас? Убери обязательно. Кучиксӧ вообще некор оз ков сёйны, ни пуӧмысь, ни. Да? Медся сӧмын копчёнӧй, сейчас медся вреднӧй, кыдз шуасны, тор, кыдзи став лёк торйыс кольӧма. Ӧні ме поткӧді чипан кольк. Курӧг кольк, да, чипан кольк. И кута сійӧс гудравны. Но. Солышта неуна. Сэсся татчӧ ми кисьтам сливки, ичӧтика, поснитика. Ну, кыдз кужан. Кыдз тэнад тэ серти медся поснитыс, сідзи вунда. Мед мичаник вӧлі. Тайӧ ми кутам вӧчны заморский салат. Тайӧ? Да. Ананасовӧй, мед сійӧ лоас тоже аслыспӧлӧс мыйкӧ сёян. Миян вообще мода сэтшӧм, медым мыйкӧ, мен век окота ставсӧ уна вӧчны. Да? Ӧтпырйӧ мед ме уна торйӧн занимайтчи. Ме ог тӧд, мода менам сэтшӧм. И шуам, гӧсьтъясӧс кӧ виччысят, мед пызан вылын вӧлі тыр. А гӧсьтъяс тэнад волӧны дзик быдлаысь. Овлӧ, да? Но гӧсьтъяс овлывлӧны, да. Удж серти овлывлӧ уна, дерт, гӧсьт. Весиг тӧ Финляндияысь. А, и Финляндияысь ӧні со неважӧн миян волісны. Став финн-йӧгра регионсьыс. Россияса став финн-йӧгра регионсьыс. Тэнад квартира. Миян квартира эд. Ща меным повзьӧдны, ща став водзтырыс кӧ дерт локтісны, ща кыдзи нӧ тӧрисны. Ичӧт квартира сэтчӧ он ёна тӧр, но удж вылӧ ставӧн ми аддзысьлім. И волісны и Мордовия, и Удмуртия, и Марий Эл, и Коми-Пермяцкий округ, Ямало-Ненецкий округ. Бур. Ми ӧні нуӧдам зэв колана, ме чайта, мый проект. Кутшӧм? Чужан кыв ичӧтсянь челядьӧ вужйӧдӧм, кыдз шуасны. Да. Ну, миян уна семья, гашкӧ, асьныс и комияс, но лыддьӧны, мый коми кывсьыс нинӧм. И коми кывсьыс ӧтдортчӧны. Вот. И вот ми кӧсъям петкӧдлыны, мый уна кыв тӧдӧмыс челядьыслы сӧмын бур. Мый сійӧ и сӧвмӧдӧ юр вемсӧ, юр вежӧрсӧ, и сетӧ зэв ыджыд озырлун. Ӧні кадӧ, ме чайта, мый уна верстьӧ йӧз, кодъяс быдмисны вот татшӧм коми семьяын да коми инын. Ме чайта, мый эськӧ оз ёна кӧсйисны комиӧн сёрнитны да оз кужны. И велавнысӧ оз вермыны. И кадыс кольӧма нин. А ичӧт дырйиыд кагаыд быттьӧ сідзи дурик моз и велалӧ ставсӧ вӧчны. Так, ӧні колӧ перйывны миян черисӧ. Да. И ме сэтчӧ тайӧс кисьта. Бур, ме тайӧ кисьтан сы вылӧ, мед банъяс, да? Да, тайӧ кисьтам сы вылӧ, медым сійӧ ставыс ӧтлаасяс, банъяс. И ми вермам сэсся сійӧс, и гашкӧ, и пирӧгтӧн позяс перйыны. Бур. Неуна шоналӧма. Ну вот, кисьтам тайӧс. Неуна весиг быттьӧ мыйкӧ кӧрыс нин кылӧ, да вот? Ага, чери кӧрыс. Да. Ай. Пӧсь. Пӧсь. Мыйкӧ всё равно артмас, кутшӧмкӧ сёян разӧдъянын. Чӧскыд тортӧ пуктан, да всё равно мыйкӧ артмас. Бурторсьыд, да, бурторсьыд, лёкыд оз жӧ ӧдлы. Так, татчӧ ми пуктыштам первой вот тайӧ мыйкӧ. Перец карри. Карри? Да, карри. А, сэтшӧм чӧскыд дукыс, вот тайӧ, тайӧс пӧ колӧ вот татшӧм торъястӧ мыйкӧрны. Сёянад пуктавны. Но миян ёнджыка. Мед пӧ вир шоналас. Да? Ёнджыка, вот ёнджыка. Специя сідзкӧ колӧ пуктыны, мед шоналӧ вир. Да. Сэсся татчӧ ми пуктам майонез. Ну вот тайӧ вот усть-сысольскӧй майонез. Усть-сысольскӧй майонез. Сысольскӧй, медся чӧскыд, да, вот? Да. Тайӧс сэсся гудралам, быттьӧ основасӧ вӧчам. Майонез да карри, да? Да, майонез да карри. Ага. И то кутшӧм сійӧ лоӧ мича. И рӧмыс мича. Ага. Ай, кӧрыс сэтшӧм чӧскыд. Кӧть нянь нин позь да сёй, да? Ме ог тӧд, гашкӧ, позьӧ. Важӧн тай миянлы вӧлі пирожнӧйтӧ ӧдйӧ и вӧчам, да? Да, да. Выйӧн няньтӧ мавтан, пешӧкӧн кисьталан, да, да, либӧ чеснокӧн. Пукты мыйкӧсӧ. Кодӧс? Яйсӧ. Яйсӧ. Копчёнӧй курӧг яй. Да, копчёнӧй курӧг яй. Сэсся сейчас ми весалам кольк. Кольксӧ ковмас вундавны татчӧ. На. А, татчӧ ещӧ кольк колӧ пуктыны. Да, татчӧ колӧ кольк пуктыны. И ананас. Ананасовӧй компот босьтім ми кусочекъясӧн, да, вот сійӧ вундалам, но сійӧ гӧгрӧсӧ вузалӧны. Да. И кусочекъясӧн вундалӧны. И вот. Так, кыдзи кольктӧ вундавны колӧ? Ну, кыдз кужан. Кыдз кужан. Пос недавно, да? Ну, татшӧм ногӧн жӧ, кыдзи тэ курӧгсӧ. Ага. Мӧдкодь быттьӧ вӧлі. Вот. Но тайӧ сэтшӧм праздничнӧй салат, быд лун, дерт, татшӧмсӧ он вӧч. Но окота. А окота кӧ? Но окота кӧ, дерт, вӧчам, но ме чайта, мый мыйкӧ оз ков ёна вывтіасьны, колӧ торйӧдны быд лунъя олӧмсӧ да праздниксӧ. А то миян мукӧддырйи ставыс гудрасьӧма, ӧтлаасьӧма, и кор лоӧ праздник, быттьӧ некутшӧм радлун абу. Да, да, да. А кор вот миян важӧн-тӧ вӧлі кыдзи. Праздник кежлӧ и бурджык сёянтӧ вӧлі заптан, и мыйкӧ магазинысь донаджык. И праздникыс тӧдчӧ, да, и праздникыс тӧдчӧ. А ӧні мыйкӧ быд лун ӧти пӧлӧс тор, да вот. И эм миян сэтшӧм праздничнӧй сёянъяс, сёян, мый ми, шуам, быд лунсӧ огӧ вӧчӧ. Вот. Ну а тайӧ салатыс сэтшӧм интереснӧй. Интереснӧй сы вӧсна, мый ӧтлаасьӧма сэтшӧм кык сёян, коді быттьӧ оз и ӧтлаась. Да, да, да. Сійӧ курӧг яй, ананас. Вот тӧдан мый, ме коркӧ Финляндияын жӧ тайӧ казялі, коркӧ миянӧс вердісны порсь яй да ананас быттьӧ, да? И мися, кыдз позьӧ сорлавны ӧтисӧ мӧдыскӧд. А вӧлӧмкӧ позьӧ, вӧлӧмкӧ да сёй, ну, сёяна. Кыдзи там пирӧгсӧ ковмас сэсся перйыны, а то сэсся сьӧдасьӧ. Да. Дружкӧ. Миян пирӧгыд, наверно, дась нин. Да. Пирӧгыд. Мича. А, кыдз тэ шуны? Варс шуны. Но кыдз пӧ пирӧгыд кыптас, сідз жӧ пӧ кутас тэнад олӧмыд кыптыны да паськавны. Да? А ми тэкӧд йӧз сэтшӧм, кодъяс век кытчӧкӧ радейтам ветлыны путешествие, да мый, вот миян пирӧгыд быттьӧ бокӧ кытчӧкӧ и кежӧма, да? Да, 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 да. Пирӧгыд артмис, мича кыптіс. Сідзкӧ олӧмыд лоӧ бур. А тэ ведь, Зоя, ёна ветлӧдлан, да, тэ ӧти местаын он некор пукав. Сідз? Кыдзи? Но, ӧти, век кытчӧкӧ мунам, век. Но. Ӧні гожӧмнас ӧти карысь, а мӧд карӧ, коймӧд карӧ. Ну да, таво менам артмис сідзи, мый ме ӧтпырйӧ куимлаӧ муні. Медводз муні Кудымкарӧ, миян сэні вӧлі семинар, вот, тшӧтш сёрнитім сы йылысь, кыдзи коми-пермяцкӧй кывйӧ посни челядьӧс велӧдны. Тайӧс позьӧ босьтны? Позьӧ. Так, кытчӧ сэтчӧ жӧ. Ага. И позьӧ снежинкаӧн гудравны заводитны. Сэсся ме муні Великий Новгородӧ, сэн вӧлі российско-финляндскӧй форум, и сэні ми сёрнитім сы йылысь, кыдзи позьӧ миян, миян жӧ тайӧ российско-финляндскӧй проектыс, коді шусьӧ рочӧн «Финно-угорские языки и культуры в дошкольном образовании». Да, да, да. И сэні ми аддзысим вот миян проектсӧ нуӧдысьяскӧд. И вот тайӧ форум дырйиыс сёрнитім сы йылысь, кыдзи водзӧ паськӧдчыны. Так. Гудралӧ. Тайӧс меным колӧ кисьтны пӧсь ваӧн, а сэссянь Саранскӧй, Мордовия, юркарӧ. Сэні вӧлі мыйкӧ финно-угорский, кыдз сійӧ шусьӧ, съезд финно-угорских народов России. Да. Вот ӧтпыръя артмис, ставыс кыдзкӧ ӧтлаысь ӧти кадӧ, но ме эг на ӧтчы ветлӧмсьыс, сы вӧсна мый быдлаын быттьӧ колӧ вӧлі лонысӧ. Так, сэсся татчӧ ми пуктам кукуруза. Кукуруза. Сійӧс нин миян сӧдзӧдӧма, мед ваыс эз вӧв, тшӧтш татчӧ пуктам, и тэ гудрав. Ух, мыйта. Да. Татчӧ жӧ ми пуктам ананас, но мыйкӧ ананасыс зэв гырысь. И тэ посньӧдан. Да, и ме посньӧдышта. Или, гашкӧ, татшӧмнасӧ пуктам? Позьӧ и пуктыны, наверно. Да? Да, посньӧднысӧ дыр лоӧ. Ананас. Ананас. Гудралам. Гудралам. Бур. Сэсся татчӧ ми пуктам. Мый керкаад эм, сійӧ и пуктыны позьӧ. Ну да, вот тайӧ салатыс, салатас тані медсяыс мый, медым вӧлі курӧг яй, и медым вӧлі ананас. Кӧсъян кӧ, мед вӧлі мыйкӧджык, пӧтӧсаджык, позьӧ пуктыны татчӧ картупель. Картупель весиг? Да, весиг картупель позьӧ пуктыны. Кӧсъян кӧ, мед вӧлі мӧдпӧлӧсджык кӧрыс, весиг позяс пуктыны крабовые палочки. Кӧсъян кӧ, мед бара жӧ неуна вежсис ставыс кӧрыс, верман пуктыны яблок. Позьӧ экспериментируйтны, да, тадзи олӧм чӧж. Да, да, да. Сы вӧсна мый ӧдйӧн. Ме кыдзи морт творческӧй, то и пусигӧн меным тшӧтш колӧ мыйкӧ уна пӧлӧс ногӧн кыдзкӧ видлыны кӧрсӧ. И сы понда вот кор ме дорӧ волӧны меям ныв-ёртъяс, найӧ век виччысьӧны, вот ог тӧд, кыдз тайӧс колӧ сӧдзӧдны. Кинад, наверно, колӧ. Век виччысьӧны кутшӧмкӧ аслыспӧлӧс салат. Ага. Но так, тайӧс сэтчӧ жӧ пуктам. Пуктам, пуктам. Лукнас гудралам. Да, ананас да лук. Ме кӧр эг чайт, мый найӧ вермӧны ӧтлаасьны. Да, луксӧ, конечно, дерт, гашкӧ, оз позь вӧлі не пуктыны, но луксӧ ме радейта. Ме чайта, мый быдӧн радейтӧны луксӧ. Да. Сы вӧсна мый лукыс, кыдз шуасны, удж вылӧ мунтӧдз, удж вылӧ мунтӧдз тэ сёян лук. Не, удж вылӧ мунтӧдз ме сёя рок. Рок. Да пуа кофе. Зэв ёна радейта роксӧ кизьӧртны мыйкӧ, йогуртӧн. Это кутшӧмкӧ тэнад финскӧй завтрак. И нӧшта ми татчӧ пуктам кедровые орешки. Суспу коль, да. Сы вӧсна мый вот кедровые орешки, мыйкӧ, суспу. Кольлысь сетъясӧ. Кольлӧн кӧйдыс. Ну, ӧрек. Да, ӧрексӧ. А кӧйдыс эськӧ ед да. А кыдзи сэсся кӧсъян? Ну, сейчас тайӧс ещӧ кутам мыйкӧ мӧдтор вылӧ. И тайӧс ещӧ гудралам. Гудралам, но, тайӧ, дерт, пӧтӧса лоӧ. Тайӧ пӧтӧса, ме чайта. Ог тӧд, мый лоас. Колӧ, наверно, колӧ видлыны, солыс, гашкӧ, колӧ. Ог тӧд. Пуктан, да, солсӧ? Неуна пуктыштам сол. Гашкӧ, сакар, да? Да, тэнӧ колӧ тэчны, мед вӧлі тэч быттьӧ пирамида. Кужан? Ог. А ме думайта, кужа. Ме аскадӧ челядь дырйи. А тэ верман тайӧс мича вундыны, вӧчны быттьӧ сэтшӧм звезда кодь. Ог. Видлы. А помидор знаем. Кыдз нӧ тайӧ вӧчны? Но видлы, кыдзкӧ вунды, мед вӧлі быттьӧ звезда. Звезда. Либо вифлеемская, либо кутшӧмкӧ. Ну, сейчас видно, мыйкӧ вӧчны. Оз кӧ артмы, то мӧд помидорсьыс на ещӧ видлыны позяс. Медым мичмӧдны. Ӧтик сӧмын колӧ йылас пуктыны. Так, так. Ог тӧд, звезда лоӧ али, ме ог тӧд, мый тані. Менам эз кут тай нинӧм артмыны. Шӧрсьыс вунды. А шӧрсӧ колӧ вундыны? Ну нет, мися, шӧрсьыс просто гӧгӧрсьыс вунды. Ой, мыйкӧ менам оз артмы. Но эн пов. Ме ог пов, ме вот вундалі, менам нинӧм эз артмы. Кутшӧмкӧ крест артмис. Но этӧ тэысь либӧ видлы вӧчны. Сійӧ сӧжна, мый небыд вӧлі. Так. Ну, либӧ позяс вӧчны мыйкӧ. Ой. Оз кодзув. А. Час, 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 мыйкӧ вӧчам. Мыйкӧ тай, мыйкӧ тай, буракӧ. Вот этійӧ на. Ӧтитор сійӧ вӧчан сёянсӧ, а мӧдкӧ на колӧ сійӧс мича пызанлад пуктыны, да ведь? Да. Сӧжна, мый вот сійӧс ми век вунӧдам. А вот ме челядьыдкӧд уджала, и налы, дерт, сійӧ вывті ёна мыйкӧ инмӧ. Кор сёяныс сэтшӧм вӧчӧма аслыспӧлӧса. Видзӧдлы, менам кутшӧмкӧ зэв интереснӧй. О! Ӧдзӧн, пу кодь. Менам нинӧм эз. Вот, ӧні жӧ регыд нин воас Выль во. И позяс вӧчны Выль во кежлӧ вот татшӧм салат. Да. Ок, и мед сійӧ быттьӧ миян лоас сэтшӧм. Да. Кос кодь, да? Вот менам фантазияыс вот татшӧм. Кыдзи тайӧ звездаыс. Некытчӧ шогмытӧм. Эськӧ тайӧ миян пӧшти новогоднӧй, да, артмис? Да, вот тадзи босьтам. И быттьӧ тайӧ миян лоас выль вося коз. Ещӧ гирлянда сюям. Только вот мыйкӧыс абу ёна, петрушкаыс кутшӧмкӧ зэв небыд. Да. Вот тадзи мичмӧдам. И нӧшта позьӧ босьтны вот тадзи турипу. И быттьӧ тайӧ лоӧ сэтшӧм чачаяс. И лоас татшӧм зэв праздничнӧй, мича и чӧскыд салат. Сы вӧсна мый быд лун татшӧм салаттӧ он вӧч. Пӧтӧса. Уна тор, да и пӧтӧса. И чӧскыд. И вот мыйкӧ ананасыс да. Та мында лыдым, абу кӧ чӧскыд, сэсся ме ог тӧд. Ананасыс да курӧг зэв аслыспӧлӧс мыйкӧ сетӧ. Кӧр сетӧ. Кӧр сетӧ. А карисӧ ми ӧтлаӧдам мыйкӧнас, майонезнас. И сійӧ сетӧ аслыспӧлӧс рӧм, да, вот, лоӧ эз еджыд. Да, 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 да. А лоӧ татшӧм вот. Вижеват. Да, мыйкӧ да ставыс уллань вӧчӧм. Коді? А козйыдлӧн. Выллань. А, козйыслӧн. Козйыдлӧн да увлань овлӧ увйыс, и увлань. Сэсся сійӧ увйыслӧн этійӧ легӧ, но сійӧ быттьӧ кайӧ, лэччӧ, та мыйла. Поводдяысь. Бур кӧ поводдя, сійӧ лэптыштӧ увсӧ. Талун буш колӧ. Талун буш колӧ и лэччӧма. Да, вот. Ну вот. И позяс тайӧн ещӧ быттьӧ тані мыйкӧ. Лым. Ну, ну, ну. Усьӧма, да, вот. Ну, позьӧ шуны, мый лым. И вот артмис миян мичаник, мый сэн миян чериыд. Та миян, да. Шуам сідз, коз пу блюдо, да? Да. Выль вося коз. Выль вося коз. Вот он гӧгӧрвоа. Вифлеемскӧй, позьӧ шуны, да? Но позьӧ шуны, мый вифлеемскӧй коз. Сы вӧсна мый Вифлеем, сійӧ медся главнӧй кар, кӧні празднуйтчӧ Рӧштво. Да. Та салатас колӧ на ещӧ сыр пуктыны. Быттьӧ мыйкӧ. Лым. Быттьӧ лым. Турӧбалӧма. А челядьыдкӧд кӧ ӧтлаынтас тан вӧчны, ок и ӧдйӧ найӧ зэв кутасны сёйны, да? Да, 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 да. Ворсӧм кодь, да. Да. Ворсӧм кодь тайӧ, но мед тырмас сэсся. Тайӧ сэсся босьтігас позяс ӧтлаын гудравны. Но вай видзӧдлам, чериыд кыдзи миян лои. Давай. Ой, сэтшӧм мича пукті, татшӧм и колӧ. Да? Да. Оп. Ва, зэв чӧскыд. Зоя Васильевна, в общем, тэ, кыдз шуасны, олӧмас уна тор удитан вӧчны, сы вӧсна мый тэ зэв ӧдйӧ ставсӧ вӧчан. Да. Да. И ӧні петкӧдлін, мый часӧн позьӧ вӧчны быдсяма тор. Кӧдзыд закуска, салат, да? Да. Коми, но, чери, пражитӧм чери. Йыла чери. И нӧшта на ещӧ пӧжас. Да. Да. Пувъя пирӧг. Пувъя пирӧг. И морс на ещӧ кӧсъя вӧлі вӧчны, медым морс позис юны. Да, ещӧ морс позис. Сы вӧсна мый ӧнія кадӧ колӧ ёнджыка юны морс, сок, йӧв, медым юрыд бура уджаліс. Да. Ме чайта, тэ сур йылысь мыйкӧ шуан. Нет. Ме шуа мыйкӧ морс, ме шуа морс йылысь. Сы вӧсна миян гортын век эм морс, и век эм шыд. Вот сійӧ миян татшӧм мыйкӧ. А юны колӧ уна. Да, прамӧй торъяс. Но телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый вот та неыджыд кадӧн татшӧм чӧскыд сёянъяссӧ вӧчис миянлы, но, дерт, абу простӧй морт. педагогика наукаяса кандидат Зоя Васильевна Остапова. Коді зэв тшӧкыда овлӧ миян телевидение вылын, отсалӧ миян быдторйын. И вот аддзанныд, отсасис нӧшта и миян кухняын, вӧчис вот татшӧм чӧскыд сёян. Но тэ отсӧгӧн, Александр, ӧтнамлун, гашкӧ, эз артмы, но, кыдз шуасны, ёртъясыд век воӧны отсӧг вылӧ. Отсӧг вылӧ, и менам, дерт жӧ, зэв уна отсасьысь, кодъяс вот на отсӧгӧн ми унаторйӧ и воӧдчам. Но. Нянь да сов. Да, аттьӧ. Аттьӧ. Да. Настоящий сёян. Сёян. Настоящий сёян.